Heia, Morfydd ydw i, a dwi'n mynd i ddangos i chi sut i wneud parseli, squash a feta. Mae'r ein yn berffaith ar gyfer y haf, mae modd bwyta'n oer neu'n dwym ac maen nhw'n rili flasus. Gyd sydd angen ar gyfer y recipe hyn yw squash, mint fresh, feta, winons coch, red wine vinegar a demerara sugar. A hefyd, puff pastry. Y cam cyntaf yw i dorri'r winons coch yn fan. Dwi am ddefnyddio winons coch mwyn carameleiddio achos maen nhw'n rhoi blas mwy melys i'r parseli. Nawr, dwi'n mynd i ffrio'r winons coch gyda red wine vinegar a'r demerara sugar. Dwi'n mynd i goginio'r winons am tua 10 munud tan bod nhw'n dechrau carameleiddio ac yn meddalu. Nawr mae'r winons coch yn barod, chi'n gallu gweld bod nhw wedi carameleiddio ac yn edrych yn felys iawn. Dwi wedi rostio squash am tua 40 munud ar 180 gradd. Nawr, dyma'r bit hawdd, dwi jyst yn mynd i adio popeth i'r puff pastry. Dwi wedi rhoi llinellau ar y puff pastry fel guide i roi'r cymysgedd i fewn. Nawr, amser i roi'r squash ar y puff pastry. A'r un peth eto gyda'r feta. Maen nhw'n barod i fynd mewn i'r ffwrn nawr am tua 25 munud tan bod y pastry wedi brawnio. Mae'r rhain yn edrych yn lush. Mae puff pastry wedi codi ac i orffen dyna gyd sydd angen yw mint fresh. Dyna ni, parseli, squash a feta ar gyfer y haf. Maen nhw'n rili hawdd i wneud a mor flasus.